tremira, Luka tremira, Luka, Luka. Čekaj, Pepa, šta radiš ti tu na travici? A? Nisi se mrdnuo odatle? Šta radiš, ljubavi? Si dobro tu? A? Si dobro tu na travici? A nisi pipnuo travu da vidiš kako je lepa trava? Frka, frka. Pipni traviću. Pipni. Frka ti je da siđeš sa toga, a? Jel ti frka malo? Ajde, dirigent, dođi vamo da probaš travicu. Dođi vamo da vidiš kako je dobra, prava Engleska u sred pustinje. Sunce mu garao kako naprave ovu travu ovako. Pipni, slobodno pipni. Frka. Ajde, pipni travu. Vidi, pipni travicu, tu pipni. Sine, plašiš se cveća, plašiš se trave, slobodno. Malo bocka, ali nije strašno, ništa. Pipni. Pipni, ajde. Frka, frka. Ajde, pipni malo, vidi travice. Ja bi pipnuo, ali nešto mi je frka malo. Opa! Ajde, ljubavi, ajde. I sad to je poznato, to smijem da pipka. A šta ako ti mama uzme to, šta ćeš onda? Ajde. Ajde, kako ćeš da dovatiš onu kašiku tamo? Ajde, pipni. Opa! A to je samo trava, ljubavi, nije to ništa. Treba da puziš po tome. Znaš kako je dobra ta trava, čista. Tu niko nije gazio 100 godina. Opa! Ajde, nema ovoga. Otišla ova igračka. Šta ćeš sad? Ajde. Ne možeš da sediš tu dok tata ne završi trening. Slobodno, ljubavi, slobodno. To smije da se pipka, jel? Ajde, ljubavi, ajde. Ajde, slobodno, ajde.
Eto ga. Eto, prebrodio si strahove. Bravo, Luka. Bravo, Luka. Bravo, Luka. Vidiš da nije strašno ništa hodati po travi. Bravo, ljubavi. Bravo. Nisi oduševljena? Bocka. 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 Stigo sam na mamu, Sigurica. Sigurica. Kak stifat, sine moj. Dosta je bilo, ajde. Pozdravi se, kaži čao.